morning, church. You look so beautiful. Be fa no e tatu taiao. Afa pe o le tangata le nailo au tafa le left or right. Na e ita mai e alva yaso na tea. Po le masina le na tea, po le tausanga le na tea. Fa sanga le le iai mai fai I love you and you look so beautiful. Yavi ye Yesua le ngai le mfayon tato wo fa no ilu mo le atua e te tau ona tato fa le le Malaysia so atangata. Ia e tele tu la e fai tau langa.
Whaatalo whatu ele nei tae au tātou ainga. Whaamalo lava le ngā lulue. Whaamalo losi. Ia, whaamalo fo ile fia ile ali. Vi ia le atua le tau soifua ngā lulue. Ia mo le atua malona fina ngalo. Whaatalo whatu ele nei tae au. Whaatalo whatu fo estasi wa sia tātou malu. Ia vi ia Yesu o avanoa o saunia matape nei nei le atua ia tātou te whai taulanga i nei tae au. Ia te me sau pati mo Dad nei tae au vi ia Yesu. Good morning Dad. Ai lava le anga leo le atua si o tātou te mama si o tātou tina e o le tātou taulanga whawhitai fo nai le atua whawheloa ai atu le live stream ia i lātou o lo mafuta mai lungon moenga o whea lava se mea o e maua mai ei tātou whaasala launga por tātou live stream ia whawheloa ia atu swafa manu malo Yesu Kiriso nei tae au le manai ai o le tātou wofia fia I lungo le atua mea nana whai atu e te whai lista ngata I love you and you look absolutely beautiful ia and le anga ele mawhai on tātou wofa anoa noa I lungo le atua we're gonna sing this song whai mai tau atu I tangata le leo Yesu o le swafa Yesu wa tātou malo lo ai o le swafa Yesu wa tātou o mai e ne tae au. Yes,
O le swafa lea ua whaolaina ai tātou. O le swafa foi lea ua tātou mālōlō ai. O te fia share I le foi upu lea mai le salamo iwa sfulmatasi. Lona foi upu sfulmal whawhai mai. Ona ua nau mai o ia ia te ao. O le mea lea o te whaolaina ai o ia, o te whaamamalu ia te ia, ona ua ia I loa lo ingoa. Amen. Whamnuia lava le loto I le foi upu lea. This verse, God is speaking directly to those who love Jesus. Amen. Ole polo misi lea lea tua lea ta ua le foi upu lea mai le matanga le tusi. It's all le tala noi tangata fatua tua I lea tua to trust God. Ai o I le foi upu lea peo se mele na manuia I le loto le fai mai. Ona ua nau mai o ia ia tea. Peo I lea na manuia I lava le loto fai mai. O le tangata ua I loa mai e lea tua tatou loto nau ia te ia. Amen. Now means loving God. Loving God means trusting Him, believing in Him. No winga o tatou o mai fo il nei tai au e le o se tatou masan. E tatou tele o mai le tai au le nei whapea o tofa ma le au fai bese. Tatou tele o mai le tai au nei because of dad and mom. Tatou tele o mai le tai au nei o no tatou e whai o tatou tofi. Ai ona o le tangata ua nau I le atua. O le tangata ua alofa I le atua. Whai mai lola I o le atua. O te whaolaina oe. O te whaamamalu ia te oe. Amen. Whaamanuia le atua I lau whainga taulanga nei tae au. Whatever, doesn't matter. Whatever we're going through, God is in control. Hallelujah, Jesus. In the name of Jesus, amen.
The presence of the Lord is here. Olo fio le mamadu le sua so le male le aisia ona o e mau olo o yai lo na nga pa ia fa na wasko tato loto ile sua fa ilo tato chiuche ile sua le nei taao fa mai a tato fa ala talata e fa ala talata ina i tato se ilonga tato te mana o matu tato loto ile tua foto apa i mai fo ia tato. Hallelujah. The presence of the Lord is here. We welcome your presence. Tala mai le langi le mamalu oelo matu tua falia le vani mo nga luenga wa ao Famayolo ta watu le tasiaso le polo fe pena ona mala au ile mamalu e pa ia oelo mato watu wo mayo mato tangata le leitai au we humble ourselves. We no longer pastors, deacons, elders. When we come before you, we are one. We are the people of worship. Yes, if I've been out now, feel my mafuta ya te oe maule te tano te langana wa te tala i tato. Open up our hearts to the presence of the Lord. We welcome the presence, Holy Spirit. Yes, my Lord, and I tell you, who wanna be in your matter, from our hearts to worship, to honor you, Lord. Oh, yes. I feel party, let's walk. A party, feel free, let's go. A party, let's go. Yes. Ole na sura me uma, me yo sami. There was something. Party ai le binga. Yes. Ole tato nga yo ile let's go. Ole fa fia let's walk. Yes, no everyone in the house, oh, yeah, it's our let's go and let's find out we inga.
Your presence is
Mato te whapa o mai fo ia te oe. You are holy. And worship your name. Yes, Lord. Glory. Yes, Lord. Mato te whapalata lata le pa ia o pa ia le mamalu o mamalu. Ue whalata lata ina I mato le te ngata. Ue au mai lo wanganga pa ia ia I mato. Ue whamama ina I mato le toto o lo walo Yesu Keriso. Now we come humbly before you. We come close to you, Lord. We not worship you from afar. We know, Lord. Mato tele tapuai mamao, mato tapuai malamutinoa. We bow down and worship you, Lord. We bow down and worship. Yes. Yahweh. Yes. We bow down and worship Yahweh. We bow down and we worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh. We cry out Yahweh. Everyone worship. Everyone sing. Ifo matapa ilo watua.
te whapau mai Yahweh Your presence is with us. We worship. We worship, Lord. We worship. Praise you, Lord. Let's fellowship with the Christians of the Lord. Worship Him, worship.
We bow down and we worship Yahweh. Chalo le tai au le ne. Tatu te chalo le tau. E tatu te le te chalo mo oe mo au se mea tatu te mana na oai. Those who know them, those who were in the prayer warriors. Tatu umai mala malama le te chalo tau. So we pray and fight against evil forces. Tatou te whaasanga tau I mea mawalulunga uma. A uman tatou whaasanga tau I le fili. Tatou te whaasanga tau ne ki lia lunga o le ea. Ki lia mea uma I le mana ma le mamalu o le atua. Iepa totoria makoso totora. A ela ngona te tau tala tatou e malama lama e tau tala le ngangana o le langi. We pray against mea uma e fala velave o tato wala tato vala wina in the name of Jesus. Karamako sotoria mako sotoria mama siria goes. Let's pray tato tatalo. Yes, tato fasanga tau eli mafai pule le bandi monimo. Yes. Moko sotoria mama masoria mako sotoria. Matu talo le leita au le fatu tua matu tu le mana oikeris mara mako sotoria mama sotoria. Yes, tato te fasanga tau le fili mana melo tato tau mali ma fai pule mali o le bani monimo o nganga yo lo fa la veina koro mako sotoria mama soro mako sotoria ye masoro go soro
Mama soro makosho chochoria makocho masoro kochoria masikishiria makocho masocho. Let's pray with me. Pray in the spirit. Pray by faith. Marakochoria masochoria makocho kochoria makochoria makochoria masoro kochoria masiria kochocho. Come against the spirit of infirmity. Oro kochoria masiria kochocho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. But so much let's go and let's out. Extra is this one fast. Glory. I'm an Aviala to Chalo Temile. Let the Chalo I am. Soon there. Don't leave my bed. Let's pray for your own sound. Koso choria makoso choria makoso. Chalo la fa malo longo il chino che risole lei chao. Yes, ma io chino, ma io mafo, wow, so na ma ya macho. Goro makoso choria ma baba koso. Swafo Yesu e fa wow la fa malo longo il chino che riso. O io mai mo mai le lei chao fa wow what la fa malo. Goro makoso chocho. And this the last prayer. Ya say to what ya to tele atanga tato lot. It's a chalo fa ta se tato le ta o lota o te mai o mai tinga o mafuta mai le ta o fo tato wa mai o fulu. Tato te fa tonu le ta ya le ya wese mau mai tato. E fa la bela veina lo tato sa. Il suafo Yesu tato te chalo fa malo longo le na ta what you let you so stasi pe mana ta what you let you let you baba koto toria makoso. Yes dai go let you oi na te la gona na te lo mana bia te chalo. Please pray in the spirit. Koto toria makoso toria masatara koto. Yes, and I'm not close. Yes, Loma Cosotoria, Mama, Soil of my Lota, Nas, for the body, fail my foot of my giant, let's swap for Yesu. How
suafa e mamalu mātou te whapea atu le nei tai au ia vi ia oe whapapau ia vi ia oe lo mātou watua whaftai wa mātou langona fau o le tai au mana waina o mātou wanganga le mana waina o lo wanganga whaamalo sia o mātou tangata ini o mātou loa o lo soifua oe te talo lo file mu i o mātou wanganga mātou lo soifua oe le atua mātou te whapea tia vi ia oe le nei tai au whaftai lo ngalue mai fo i mo i mātou e mamalu e pa ia oe wau lo mana i lo ngalue le nei aso ia ngā sa ia oina o mātou whanau ia ua fionga lau upu te whetalai whaongala o auna le me whainga luenga i loa ao o mātou whalongo whapena fwoi no mātou whalongo pe o whalongo le poto tuina atu i mātou le nei whanua le nei ele lunga ele ea mai mātou uma i lo mana e ala i lo suafa Yesu o mātou te talo atu ai tātou alalanga whatasi amene Joe sauno mai amene oe fia le lifa mai amene faliula ile sitangata mai fai ai I'm so glad to see you hallelujah fia no wa ai te oile nei tai au Tua lau ba ngai le fia no foi la tau lalo tu be la tau fia ile li hallelujah ya vai la nga sala no foi lalo ya fa longo le la fionga le tua au le tai au ya a umbalon tatu fata lo fa ya na tatu wala le lalo le la wo fa ya tatu no foi le lalo everybody say amen. Praise the Lord. Sorry. Madaya le tai au le lofo le tua le vava yatu ya le suma fe tatu matua ia fa tu tele nai le fa lu tele no tatou se va ia fe tala tatou fa to fa se va bela tatou fa le va mole tia tatou ia fa filo ia tu le nei tai au pa io le sauninga suma yo tatou matua ia dan mam ia talo ina tatou mai ila taimi talo ia fa filo ia tu lo matua malo le flau le foi le watai ia savalingo le tatou wola o le tatou wola nei pa ia molunga le whainga luenga moto faltua sengo faltua a felo yatu malo soifua a lor tatou tu fatasi nga luenga le tua pa ia molunga le au sinsina te mama tina ia lava le fatu teleino le senga le ia malo aftai le li to fia le auto maftanga ia o le fa sa wi uma tu fo ia ile vaanga le fa solo atu e fiu ai fio ese o atu el tatou maftanga ia le li ia te to ma tua te talo ia fa manu ia telele tua ia te to te lo ana ma losi le dad will live and sau ia e sau lo tatou wolo tatou ti ta vale ia fa fela ia fo ile pa ia mo lunga sungal failu tusi tua sengo to ina te akono mo to falitua pa ia maulungo le nei tai au oe o malanga mai tatu fai sauninga ya tina ia inga mai Amerika ia mai ava mai Savai ia la tau io au mea le tatu le tio pina alo na ilo mai tatu mafio mai o tatu le tio pepe ia mai sia oi ia marosa la tu ia le fa mai fa longo mai tatu le tio
ia e launga tua i le wha evangalia le afionga le atua. Ia mau mai Yesu e po fele mele puna tua i le vai. Mele mai stato pati le atua. Ia, trai, fwel sunga tia, malol failanga malanga manuia, sunga le missionare, malanga atu I ma o ia, whaftai le atua, ia e fufanga fwele ainga. Sio tua fine ptatu toi fila ile nei tai ao. So sasio mafuta le nei tai ao, oe o mafuta mai. Ya ta pena fo le nei tai ao le mai le fa lumanga le fionga le tua mo tatou. Ya vi ia le li. Tuina tu le foi pese o le Auvasa a mai ale au su tatou pese ia o na tu lai file mulea fa Auvasa ma tatou senga ya nga ya tatou senga. Ya on tatou fa longo le afionga le tua fa manuia le tua lo finga galo tu la tu tatou pese. That my trials come to only make me strong. Through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all. Upon His word, I've been to a lot of places. I've seen so many faces, but there are times when I feel all alone. Yet in those lonely hours, yes, those precious lonely hours, Jesus lets me know that I am His own. That's why I'll sing. Through it all, I've learned to trust in Jesus. Yes, I've learned to trust in God. Through it all, through it all, to depend upon
Father, we are still learning. Ia mātou I loa pea oe lo mātou watu. Whaia I mātou ma au au na wha maoni ia te oe. E whaia lo whina ngalo. Ia mātou tūtū mau e whaia au whi au mau ngā luenga. Pei ona e wala au ina ai mātou. Ina ia I ulo mātou ola. Ma mātou mafuta ma oe I le ola e whavavau. Hallelujah. I ia o Yesu whaftaila upu. Amen e ma amen. Da, me sau pati nei tai au. Pa manuia lau fai pese. Tai pasta. Ma alole ngā lulue. Ia le tua. Ia ua. Umona whatalofa ma whawheiloa I atu tai nei tai au. Ai ele tu uale loto fafta ile tua wa ele lo peto Moses taimi fatalo faima mai wo fa yale matua toli fo ile moto ya o taua io ava no tatou te maua ya e fai fa le leile ava no wa maua te fa fe lo ia tuai ten mamam Haftai le avanoa tula ia fo il nei asai. Fai mala va o le fina ngalo le tua, havi au le nei tai au, fa fai lo I fo ile. Uso fa fe ngainga. Ya nei. Uso fai fe au malolo, manu malo. Fali tua ma se fo io au na le tua ma fali tua. Ya le tai tai ngo le kalesia. E lava loa, o tanto maftanga ile nei tai au. Ya fa bitole fa feilo ile nei tai au nisi wa sia tatou au vanole au maua ma vanoe ta pena ile tua e ta ina mai ai lo tou soifua ya tatou te fai tapu inga fatasi ile nei tai au ma solo tatou fa longo ile upu ile tua se alo na feta lai mai ya te tatou a feilo ya ele ngata fo ile ya o lungo le live stream Tatou maua nei ava noa tatou te whalongolongo ai le fina ngalo le tua mo I tatou. Ya, O le pupula o tatou mata whaaleanganga tatou te iloa tuai I le whaatua tua. Tatou te le o mafuta male tua ile nei tai au e pe ono to sila mai mo va yatu e pe wa mata tu fa pese tala ono o tatou mata fa le nganga tatou te loa tu ai ile fa tua Yesu Keriso ya te tatou e se le tau ole ya wai tele anisie tati fa longo iaie sau le lotu ia e pole me mo inei me fai tele tangata e fa pena na tanto te va ai le ola ina ole olanga ia pi ele se mele o se fa maoni po se mo ile olanga ia se le tau o le upu le tua ia te tatou O le mea moni lea e ta ina ai tātou. O le amawale tus faitau e mawai fo I se matua e talatala noa I nei tai au e I le Evangelio Ioannes 15. Ya, o le fata oto masani. Fata oto I le vine. Na le valu ana I fai upu iau te mana o e fai tauina mo tātou fo I nei tai au. Ia ona o talatala no atu le tu sa fo I o se mea ua whaamanuia ai le atua. I le loto. A maolau tusi, ia. Tātou whai tau whātasi mai ai.
Ioanes 15 pe mua whaangata I le walu. O maua lau tusi a tātou whaitau whaatasi mai. Ia. Wa nei o le vini moni. A o lota ma o le ngalua vini. O la lava o ia tea ue le fua. E ave se ina ia. A o la umai fua. E teu e ia. Ina ia fua mai ai a tili. O mono o wha maina o tau le upu na o tau tala atua ia te o tau. Ia tāma ia o tau ia tea. Wa o fo ia te o tau. Wha pe o le lai le mawhai o na fua pe ana o ia. Pe a whai au le vini. Wha pe a fo i o tau. Pe a whai tau te le tu mau ia tea. Wa o nei o le vini. O la o tau. O le tu mau ia tea. Ma o ia te ia. O ia lava I fua tele mai. A waile me whaia o tau na whaia se mea tasi pe a ule iai. A whaia le tu mau se tasi a tea. Ona la fo ina lea o ia I tua pe o le la au. Na wha mangoina. Ona wha potopoto ina ai leo tangata. Ma lafo I le afi wa sunu ai. A whaito te tu mau ia tea. A tu mau fo ia upu ia te o tau. O mea malama tau te mana na o iai. Tau te o lea tuai. O na whaia lea mo o tau. I ia lo tamai le nei mea. Pea o tau fua tele mai. O na whaia I lea o tau mo so. Whamanuia mai lea tua I le whaitawina o lana whiongo pa ia. Ma ia tū mawatu lona vi inga ia te ia nei. E o I le whaavavau lava. Peye na amata tu fa pe na se tala ile va ai I mata fa le nganga tatou te iloa tu ai le fa tua Yesu Keriso o tusiana e lua o le sfuru fa ma le sfuru lima ma waina I fai upu te tala noa tu ai le nei tai au e tuina e le tua I le loto le whatuma wina o le tangata e tusa o le finangalo o le atua. Le whatuma wina o I tātou le finangalo o le atua. Whapese matua e whaautu iai. Tu mau le lua fesota inga ma le atua. Ia pe, ia mafuta pe ia Yesu. Stay in touch with Jesus. Mafuta pe ia Yesu. O mata whaale nganga tātou te iloa tu ai I le whātua tua Yesu Keriso. Nanga o le tusi lea a Ioanes ful wha o le whaiupu e lus ful tolu. O le whaiupu e lus fulu lua le naolo o fasili ai iuta I a Yesu. Ai se ae lai ona e whaali mai a te I mātou e le whaali le lalolangi. Iau na tali leo Yesu le whaiupu na e lus ful tolu. Mana ia fo ia so ia lau tusi va il fai puna i lusu tolu tatou fai tau mai ai fo ila ia lea. Tali atu ai leo Yesu. Mo fape atu ia te ia. A fai alofa mai se tasi a te au. E tau sia e ia la upu. E alofa fo ilo te maa ia te ia. E o mai fo i maa ua mai ia. Matut nofo mai ia. O le tali na Yesu ia yuta ina ua fisili yuta. E mana ia le whapalangi, whamele whapalangi, Jesus replied, anyone who loves me will obey my teaching. My Father will love them, and we will come to them and make our home with them. O le, ele na o tātou le ngā lulue.
O le ia Yesu malona tama. Menana o fai atu ai ila amatanga e. Tātou te le o iloa atu e peo nou tau sila mai ma o wawa ai atu le atua ia te i tātou. Ili tono le whale le nei. Ai tātou te iloa atu i o tātou mata whale anganga e ala ilo tātou whātua tua ia Yesu malana upu. Le ala ua tali Yesu ia iuta. O se alofa mai a te au. E whaalongo mai o ia ila upu. Nono winga o le tangata e fia e whaalongo maustai i le upu. Mai lea, o le so onga nei ai. E alofa mai fo i le tamā ia te ia. Ia ona mao atu le ma le tamā e fai whaatasin mātou whale. Nono winga, o le tapeng nanga o le whale. Aua nei tātou manatu na o tātou. So le upu le atua o le tapena ina o le whale. Ia ona ufai atu e tu wina e le loto i le atua o le mele o le whatu ma wina o le tangata. I le wala au o le atua. O le finangalo o le atua. Wafo i le ua o nofo. O le ua o iai lunga i le taita inga. So e pole vale a loto pe ata vai atu whanga le ua. Wa tau leo mai tangata. Hei wha pēnā se mei loto e tupu mai pe ata vai atu le taita inga ata vai atu pe ua leo mai tangata. Ai wha malosia Yesu le loto mai e leo se mea na oi. That's mine. E leo oi. Pau alau me whakolela la me whai. E mai, fua. Ngā olo fua, a e tautala i le upu ma fua. Au e te tautala i le upu ai le fua. So manuia i alo ulota wao le mele e selo ua upopole, o ke popole ai au te wa aia tulo ua taure o mai tia kono. O whaalonga o kunga pe ua kaka vale lo moa. A ua te ia le whai mai o Yesu. E leo sau mea na. That's not your business. Mind your own business. Ia, o wha pe o ia, ia ila, se kiwa le mea. Mai ia, fua oi. Oka. Ia, wha pe o. Ua fo le tu mai ele ia mai ele tu sie. E mawai le mea le ta te mawhau ama tu ina i loto fo i le alaenga lue mai whatu mau. Ia tu mau le tangata. Ia mai lo ma le tusi au whai tau atu lo. So ina uwa vai le tusi. O le ua sauni Yesu o le alu ese malona au so. Ia. O le ua fola Yesu anganga pa ia wa lusu ono nae ile sulfa tu se sulfa ile mai ole anganga pa ia ya wa fola fo ye Yesu ya le mai ole ola na me alofa po ole file mule tala no il tu spaia manuia. So le manuia le, o le manuia o Yesu. Na mai le manuia le lau fola fo e Yesu. Io na uso. O le foi la vatu le manuia le ia te o tau. Lono inga, ele ngata ina a mai le nganga pa ia. Ai toi a mai ma le manuia le io na uso. Ya, ona fetu le o Yesu lo na uso. Tātou te le whafsanga ia i pia whapea. Pe tātou te mafuta i pia whape nei. O lea la walu. Ia e mai atu a Yesu pe ie. You know, o langa o le tusilina sufa o le wha mawhana whananga. Nei wha mawhana whana i Yesu lona au so o o lea la alu. You know, o whai taula i le wha ta oto lea.
So le fata oto wa mai e Yesu e fai loa ai le au soo. Le awala la tau te mafuta o le la alu. Au le awala la tau te mafuta ui ai o le la alu. Au le fata oto le o le ua fai e Yesu. Ia e fai loa ai le au soo le awala la tau te mafuta. Ia ua manuia la uloto ina ua. Fai tau atu le tusi. Ia mai Yesu ia o le kako si tatou menti le la fai. I lau tatala noa tu whape nai. Ia whape le whainga o si tatou wa meo. Oa, o le vine moni. Ia, o ngofo ama fau koe. A mata mai au le mea whai mai o au o le vine moni. U whapea. Po mo ila mea i e whai. Awa a whai o le vine moni. Elo no winga e. Ele pepelo se me whai le vine. Koe whai mai malitala. O lo utama o le ngalue vine ia. Nga umao Yesu, so malon tama. No winga. E malama le ia le tama. I le vine. O le tama na whai le vine. E malama fo ila le tama. Ma le vine. I le me loto i le tama. Po le me fina ngalo i tama. Ia. Unofo ma. Mama fau ia peso le so ma ia. O le amatanga le ngā so ma ia. O au o le vine moni. Au lo utama o le ngalue vine ia. Nau ngā uma ngā whai mai o le talana. Sau ma le whai upo e tolu. O la uma e le fua. Ia whai men whasa moe ave se ina ia. A o le whapalangi. Kat. Nongo winga. E kipi. O whape oi au e. O la uma o ia te au e le fua. E tipi. A o la uma e fua. E teu. Nongo winga. E lua ko inga kipi nga. O le tipi mua. Separate. Wa kipi a avese. A o le tipi lona lua. Teu. Pruni. Nongo winga. O lai prun le la au. Ia, o uwawa ai fo i le la au. Tala o le vine. O mata iai. Pemei o le vine. E tolu i le whātau sanga. Wa seki a le fua o le vine. E o mawhau i le teimine sau e Yesu e whailana misiona. Tolu ma le awhatau sanga. Lono inga. Ua whea lumi a le whamatalanga lea. Ma le tala lea o le vine pe atoto e tolu i le whātau sanga. Ua le lei. Mai lau le tau sanga. E fokos le vine i lona a. Lono winga. E ola i lalo o le vine i le. O le lua tau sanga o le vine. E mawhai ai o na fua. Ai ala o na fua. O le keu. E ala o na vave o na fua le vine ua teu. Ia ai e fua. Ai le. Mo ia ai ala o na vave na fua lono winga. E ono sai. Awa o le la. E le o le vine le keu. O le la o le vine. Ai whaitau le tusi. O la tātou. So longo winga. E ongo sai le la pe a teu. A le ono sai le la. E le fua. Hallelujah. Hai mai lolo Yesu. Wa umau no ufa mama ina o tau i le upu. O tau tala atua ia te o tau. No winga. O le upu. O le wha mama ina o tātou.
E pe ona o fai atu e teu. E ala o ngā wawe ona fua i le lua tausanga ona o le teu. So e mana o mia le teu o i tātou. Inga ia fua. Ai pe ona o fai atu o le tusi o leo lo wha matala i e Yesu. I lona au soo. The way that stay connected. Ngo winga, e ko ngeki ai la tau ui ai o le la alu le langi. E ko ngeki i le whata oto lea. Hallelujah. Mai le whai upoe, e wha, i nā tū mauia o tau i a te au, o au fo i a te o tau. Wha pei o le la e le ma whai o na fua, pe a na o ia. Pe a whai e le mau i le vine, e wha pea fo i o tau, pe a whai tau te le tū mau i a te au. No winga tātou te wa ai, i le ata leu a mai o le la. Tū mau o tau i a te au, ma au i a te o tau, wha a pei o le la, e le ma whai o na fua, pe a na o ia. Le tala noa i leo so, lono winga o lau la, a whai e tātia fo i le kongeki le vine, e le fua. Ia la ualu, ai kongeki mai le la i a te au. Awa e le fua le la, pe a le kongeki mai a te au. A tātia le la, mango, le aise fua. O lo tala noa fo i le whengainga tuai, ia Israelu, o le tō vine e le atua. Tusho Isaia nei ai, ia le fo e toi mai fo i el salamo. Na ta tō e le atua le tō vine, ai fua mai e selo na fua. Whai mai le, o le ala umea le la, o tau e whalongolongo mai, o le ala umea le la whaile i le vine. E peo iwa ta taia ia ile loto i le atua, i lo tātou tū mau ia te ia, e tusa o lona fina ngalo. Mana tua, o Yesu o le vine, a pipila ia ile la, o le sua o le vine, e sau i le la. Lona winga e le ese, se fua o le vine, o le la, ma le mea e fina ngalo ai. Le vine. Tātou te kongeki i le vine, o ngā saua i le o le sua. A fua la tātou, o fua o le vine, e leo ngi fua o tātou. Ale e tau tala i le whengainga tuai, o lo tala noa mai le vine lea lea tua whai mai na to tō le vine so reka i le whanua. Ngā whaatali i ai. Ai fua mai, e se a fua. Tatou malama i le tala ia Israelu male, tūlanga na o ia i lātou. Whai mai ua, wa ave ese e le atua le ai, no inga tau tala i le ai, e tau tala i le pā, lai e si o ai le vine. Nonga winga, ngā lu ese are pā, pule ai lomo, ma manu ma, a o le vine ia ele pule aises. Pule ai ale atua. Ana ave ese loa le a ao la vea i o le atua, ma le a ao wha loa o le atua i le vine. Ia vea kulo wale i longa se solia. Na uwa wa aia le i le wha ma malu o le atua, i a te i tātou. A wafo i le ise si o tātou e mamalu. E ana le wha mamalu i tātou e le atua. E le kako ke le mamalu. Ua uwa wa aia i ai le a ao leo le atua. Ngai a totō e tusa malona fina ngalo. Ai umaifonga ua whaile me loto i ai. O le ala umele la a whaile. Ni ala ukango ave ese le haki. Koe ave ese ma le pāpui pui.
E wa yo lola ia le. O ma fau ia kia. O kangi lea. Lea tu. A fai ave e selo a au ia te. Fa fea. Church. O le vala au le tua ia tātou. E leo sa tātou vala au le tua. E maina o filifilia o tau. E lei filifilia e o tau au. So le filifilinga le tua. Leo tātou no nofo ai tonu o le fale le nei. It's not ours. Ese ale mea na iai o tātou filifilinga. Ese ale mea iai o tātou manatu. Ai whawhetai i le atua. I lona a au e a apa mai ata i tātou. Wa ave ese le ai. Hallelujah. Ta Yesu. So lau tu sile salamon na val sulu. Fai puna e valua. Nei au mai ale. Vine mai ai kupitso. Na e tulianu ese. Ma e tato inai. Na e teu ua le lau ele mo le vine. Na e fa soloina foi o naa. Wa tumu ai le nu. Vai eile. Na lave ai mai ele atua le vine mai ai kupito. E o ngofo ya u mo ma fa bo fermele na la vea mai ia u ele atua. And all of us. So tātou tenu no fo ma tātou va ai po fermele na la vea mai ai ma tātou ele atua. So me na ia la vea mai. Na e au mai le vine nai ai kupito, na e tulianu ese, na e toto inai, na e teu le lau ele mo le vine, na e faso solo foi o na a ua tumu ai le nu. Va ile tupu, le mele le mana o ile atua ia tātou. La vea i mai, toto, tupu. Nono winga e, ma paual me ia tātou o tātou sa val. A o le atua na te whaia uma mea ia. Nga ia au maia. O le tusia iuta na tau tala ile. Ile lawe inga mai e le atua mai ai kupito. O le no. Ai oi foi le vau. Koe wha umatia e le atua. Na lave ai mai. Ai o mai le vau. E ese ale mea na whaasanga i ai le nu. A whai o le atua e fua. Ai alanga fua le atua e le mana o le atua e whaalua ina ia ese atua. O le polo ingal na le atua na whailo na nu. Awangi i o kou whaiangi. Ni atua. Ese mo o tau. A le mele na ina ona whaatau nuu ia i le atua le whaale tonu le ia Israelu. O nga ua
le usta Israel le mena na o ia le tua le pe foi tatu te va ai le vine le o le na to o so solo na e la kwa tau le samia luaku kau yuka le nga ua kava a tole me le vine ya ai o mai fonga ia nga pe o foringa mai ua fai le vine ma fa vesi nu o atua o ngoinga wale tu le vine tu sama le me fina ngalo ai le tua au fa ma se sei le vine le skua le i mai nga wala ku vinge fai le kala o le ya la ku foi ko fai le kala nga fai me le kala o i ai fai le kala o i u mai foro wa fusu i ai ngofo vinge e manga ia fa me yo le melna mai o taua I misala wa nga le ya matou le atua a ele to e foi mai ate I matou ele lo pe fa fe io e sa ole le ia fa fitai ale loto I le atua ona ona na upu ole manatu mua tu mau e fua mai ai a e tu mau e ke fua you know we ai sau nei ngau le ua ma e pe al tala fo ile fail mole ma fo ile e ta vale solo ile pipi e se limu tas inga ta vale atu o ya o le limu la fi solo ifo au ko ka vale ta vale ele ai ala se me kasi ai pipi ia fa penale le va ai ile tusi o le fai upo e fal nai e mau mai ile ai fai tau le fai upo nai fa ina tu mau ia o tau ia te au o au fo ia te o tau fa pei o la le ma fai ona fua ona tu mau fa pei o le la le ma fai ona fua Hallelujah. Tu mau e ke fua mai ai. Ana le tu mau foi. Tatou matua. Tatou te le vai se fua fa pea. So se fe au foi moi tatou le tatou te muli le tau tulinga. Pe tatou te muli le savalinga. Tu mau e fua angale onsa e ki nga e ti nga ai olola tu mau o ina tu mau ai o le atua ele mafai ele tangata tatou te le mafai ai peitai o le vine lea o Yesu lewa mafai ai hallelujah o mafai ono Yesu awa ana leile upo Yesu o feta ke o so e mai se me ka ko kisava valia awa e pea nga e fai ama fai atu so o tala nei me o le momole o tatou loto na tatou o mai na tatou po fe o iai po ngai o ya nga me pe tatou loto na tatou o mai na tatou e me nga la vea I mai e le tuai o ele fia si fiare singu ulu mo le singu pi fa pe na le men tatou mai matatou ai fa fetai I le tua ya Yesu ono le tai inga le fa mai le la walu le lang ai vai o tu mau ya te au mau ya te o ona fua le o fa pe ia o le la ele ma fainga fua pe a le pipi mai ya te winga sorry ai le ai mai ka ko fua pe angala ka ko le pipi ya Yesu le la bota tu mai vai le mana yo mo tu mau aluka kala ngoa kuile mana yo mo tu mau le bota tu va ai tu le tatala mai le atua o tatou loto
matatala mai o tātou mata, langa sā pongi sā, e peia o le tala fo i lea, o le ngu ulenga, ngā wā ai mai, ai le iloa se mea. E pupula mai ai le iloa, e whaalongo ai le langona. Wani, o e kaulangonga se mea. Au whawhetai ai le atua. E le o tātou, kau ke le mawhai foi. O le atua, le tau tapatapa mai, le whai mai, wa mai anganga pa ia. Koe a mai male file mu, ai koe whai mai mai Yesu, ia, le la whai akul ka kou whaka o kole. E kai ai o tau le mea ngā lele, kou ke oi whai, nanga le la uan. Peu ke alu ai le langi, ai kou ke kongeki aku ai le lalo langi. La lai, e fio i le i tūtau matau o le tamā. Ale ko ngeki aku ai tātou. Mā ngai ai o le mol tangata e tū mau. Nanga o le talal nal tuspa ia, o le tū mau se ia o le ngata anga, ea whao la ina. Tū mau se ia o le ngata anga e whao la ina. So o le tā ua ia e pe ona ufai atu. I le tala le, i le tusi le na amata atu ai le whaamtalanga. Lau introduction ia ke oe. Lai fesili ai uta, lai whai mai Yesu, o le alofa mai ia te au. E whaalongo mai o ia i la upu. E alofa fo i le tama ia te ia, mateo atu. Mātou teno nofo whaatasi mai ia. Ai ia le mā ngai ai o le mea o le momori tangata ai whaalongo i le upu. Amen. Wau kero, i le ai masisi au roki whisira kungi roki si o mātou li mātou te alo lofa ia Yesu. Esa. E aleluia manga i manga singa piko i a kako umo. So le o kako mea whai whaatasi. Ea, ko ke alolofa ia Yesu. Mai la ia leo le alofa atu ia te ia, e alofa le tama iai. O ngā lao mai lea ma le tama, e no nofo whaatasi longo inga, e pio whaatasi, e o mai kako ungo whaatasi, ma pio, le kako whale. Ia ua, whapea oi, hai. I lea ia la se mea la, le inga malo vale se si pio ringo le mea lea. Ngā onga pipi ia Yesu, ai ngā lue mai Yesu e whaile mea. Vai le mā nei ia o kako. Mor kako pipi ia Yesu, ngā pipi ia Yesu, ai ngā iui mai Yesu e kua i. Whaama au kako loko ma kako. Mea ngā e ula vale ai o, sau e whao ngā mai i. O whapea o i whawhikai, tawhitai Yesu. Awai. O manui ala uloto stas foi o ti akono no o mal pol kala mele sfala ile asa matal tala no i fa foi o sa ni ma pol kala me ala fa si pau ale mele o fa no ai pasta akoya si o pe o kuai e on ka sa fa alta o ka makua po la menga le va venga mai kai kala ke la ke kira ki malo si fa God's time is the perfect time. Ele nga ngau makale mea ele atua. Ele le yalo ngau mai wa sa u check e ke le no never go back anymore. Anga ngau mai o nga kera ke ki ko ngola le ke siva mai o. O time ele atua. That's the perfect time. Time ita tau alna. Aku ia fa fektai o ngau mai fa nga. Ala me vai panga le fa nga. Ua mau ala la mga whanga, makwa fuli e ko iai le mea whanga. Ave uma iai. Ave uma. Aua le, whanga uman malo. Tātou o mai tātou te au nei le atua. Aisia, langa sa ko i vale le malosi. Sa anu solo le malosi. Sa mai mau le malosi. Alela ua mau ala vanoa tātou te au nei le atua. Ia ale au na fa fea, se va ile alo fa inga akili. La fa fea ngo ka le fia o nga ia Yesu.
Le mea ua ia whaia I lo taolanga. E sel tā ua o tātou. Mana tulona lua, tu mau tātou te mawhai ai. Tu mau e fua ai, lua, tu mau tātou te mawhai ai. Kau ke le mawhai se mea. Church, e ke le mawhai au ke le mawhai a. A o ai, o le vinge, e mawhai ai. Nanga o le vinge ua umbanga, nga test. Ua umbanga whata I tai. O umma le vinge I mea umma. Umbanga whaka I tai le vine. E le I whei o le vine. O le whei o ngā le vine raua vai le mea le sau whai. O le vine, o lo utama, o le ngalue vine ia. Longo winga, e pule le ngalue vine, I le vine. Mea la ngā lai ko oi le ngalue vine. Ka ngoi keu le mea. Aisea, e I loa le leia le ngalue vine, le mafu anga ngā linga ko le vinge. Le ala ua whai mai a tātou, pipi. Pipi. So le tā ua I o le kako pipi I le vine. Uinga, a tafe mai le sua o le vine e le o le sua wa. E le o le sua o oi. E le o le loto oi, e le o le loto au. A o le loto o le vine. Langa o le vine le ua ku iai. Ia ike ngofa oi mama fau iai ngā mea. Po le loko ai ngai fai au mea. Al ta ua I ole. Alanga lo fai me ka ko ki pipi ai. Tu mau tātou te mawhai ai. O mawhau al tangata leo tā vita. E le ngata ia tā vita, a o le tele o tangata le ta umalituspa ia. Le ngā tau nuu, le fai mai paulo, o lea e vanga I tātou e le whapotuputonga I to tele o le mata mai. Nongo winga, o tangata ia, ua kaungu le latou, lako kaufukuringa. Alala e mata mai a tātou. Ea Matias mai a tātou. Come on, pastor. You can do it. You can do it. Lai paki mai. Esea, wa umanga, masavaria I melea. Ele kei paki mai. Lai fe ei mai a tātou. Tau te mawhaia. Lai fai mai, e tātou te tau whetuli, ma tātou wa ai atu I a Yesu. Ngowinga. Wa ai o ia Yesu e ke mawhai ai. E ui te wa ai ate oi. A wai ai le taimi. E fefeke a. E wa kunga ua maa ui whapea. Ioi. Ia wa waso ia a mo mangeile. A venga marisua vonga pi anu kau whapi kau vale a bonga o mea ngai. O ia o maa kou i whapea ngan makungu. Ama ko mo ke fai popo o e amo po e kele anga popo e amo ya le lau fa solo I funga ya o le la fa solo kan fonga le kiki le si vai ya pa wala mele le malo sie o le ta ua le o le pipi I le vinge me la nga lenga Fai mali el pasi aku ai o ai laro le. Ero hakia. Era ngol ka furinga le o le vavi. O le kaungu. E vavi ngai. Ia. Ia ko ia ke oi. Fa le mu mai lau. Fa le mu mai lau pas. E kau ke e tau muu iai o le mele lea.
le ta ua le o le tau fitulinga o le tau ngu. Ele ka ua le vave, ele ka ua le kenese ai tau nuu. Nanga ea, whaolaina. Tau nuunga e whaolaina. Ia, o le manatu muli, tu mau e tau ia mai ai. Whai upe fitu. Tu mau e tau ia mai ai. E kaui oe pēa e tu mau. Au nge wha pēa oe ke ngalu e fuai. Ia kou lok. Ia e tau ia Yesu oe. Ge ua e sau wha pēa ngā pinga o mea. Oi. So mai le au soe. E kaui. E o ai le ipuvai. E taui. E kaui oe. E o ai le ipuvai ke lau ki mai ave. E kaui. So awangi e manatu e ke au mafua i le atua. Ne ai. Tu mau. E taui ai. E ai masisi o kako i le mga oe. Me ngai le inga e usul au usul pou. Ke mga oe kaui mai oe. E mga oe kele aku me ngai le inga a e usul au usul pou. Kele aku au me ngai lo le usunga le au. Oh. Ai le fusi se o ka ko vi fenga lunga sanga lunga fanga le tu mau. Kau ki fia ku mau uma. Wa foi lai le mau le. Ele le tu mau ya. Ah, o ka kala ku mau nga ke mo wa fa mau yang. Ya, ya o wa lo ki fenga lunga, o ki fenga lunga le ku mau. O ki fenga lunga le ku mau. Au te tu mau ya Yesu. O ki whanga ruanga ku mau ya Yesu. O ki whanga ruanga re ku mau o le. O vaenga rai o. Nga ua whaila o interview. O mawhau whaua e ngei mea o ku mau. Whaila o interview o whaku. Boss, e lua unga ruanga. Ma o la namu se unga ruanga. Nga ruanga Yesu man nga ruanga oe. A tala le taimea Yesu. E ku unga ruanga oe. A alua o whainga ruanga Yesu. O le tangata lotu. Malama lama le. E lela e peia ia o le pos. Peia wha ngoi mai le pos ia au. Ea, ke whiwhenga luenga ngei. E ke wha manatu le pos. Pos, aso ngafua, aso kofi, ne ai. Me eise ha, o mea le loku, o le wha aua Yesu. Aso walaile, e misi lesi aso, a lesi vai aso e kai rua e vai ene ma ngai o le mea ya ngai ke kau o ngo e kau su ese sau fa ngoi ai kau fai au fa ngoi en ma ngai o mo sao ya Yesu ngai oi me Yesu e fai le mea ai ngo a makama ya ngai mea ngo mai le kai mea o le wa kolu ia ngo luenga i o uli skefo. Ia usaule i falfa malama. O leo ave lori. Ya, o kolu o ngaluenga. Ai ke loi. A fale interview. O kala leo le interview. Boss, e lua o ngaluenga. Ngaluenga Yesu, man ngaluenga oi. E au ngaluenga oi, ngaluenga Yesu. Ia le lava e fa ngoi mel boss ya. E vili mai ya upo ki fe ngaluenga. E ke fe ngaluenga kai au fa le ai. No. Yes. Yeah. Honor God. Honor le tua. E ke kaule e whaia sau whaangoi. E ngā yo ia le tua e whaile mea. I e kei lo la oi. O peise mea e whaatupu ai whaanga le loo fia i le mea le iengei. Ma o ku maua ia i le fina ngalo le tua. Asea, o whea kua amakanga ngalulu e mai mea. Awa o lesi ia le ka fa me di ma fa sa fa ngoi. E sea. Wa fo e fa ma o ngi ngalu nga ele fa ma o ngi ya Yesu. Church fa ma o ngi ya Yesu. Ai vai le so solo ko mal fa ma o ngi nga Yesu awai.
E afa o mea ngai fai o ngā luenga langa kere o wha maongi a Yesu. E wha maongi a Yesu. E ke fear. Fear God. Fear of God is the beginning of wisdom. E wha poto oe. Pea e matau i le tua. Wha poko oe le tua. I le wha poko oe sisi. O le matau i le tua o le amatanga le o le poto. So ai fia poto matau i le tua. Au ike makau lunga ruenga ngai ke iei ai ke le sau i kako mere fai. Awa o le vinge le kau ke o lai. Ma ni e lau sunga o le vinge le ke o lai. Vinge ngai pui puia oe. Vinge ngai malu ai lau fali. O le vinge ngai malu ai lau ka avali. Vinge ngai malu uma ya me ya te oe. Leo fai mai. La o mea la faile ko vinge lea. La o kango ngai a vese lea. Ia fa penga fai se loko. Leo ko fi ei. Le tua a ele fo i mai. O le vinge ale ngai e ko koa. Pai vai ele fa ko se ngala o fai le tua. Ele o se sianga ko le vinge ngai o e anga ko le vinge ngai. Ala le me fa long kai. O fai la ko e fa ko se lea. Ai le se fai ala le fa fika o le kama. Na wo ko fe ile tua. Al me ngai le ile tua. E tua va no le tua. Vanga nga ua ele fua le fe mai ya. O la uma ele fua o ia te au. E tipi ese. A o la e fua e teu e ia ina ia fua mai ai a tili. Church fua le mea. A fai ele o fua. E keu. E ale fua. Kipi. Mai maureo kaimi. E se winga e ringa sau ai. Ai kipi. E ola e kipi. E le leile la au voi le lenga iai o ia ne puka nesa nga kipi ang koe ku ele vango nga ku uaro nga pongaki nga koe o lai ele o se tipi ai tipi ele atua ia o ile fa ia kusongo loko pea o nga kipi ele atua Nesis tu mau e tauia mai ai. Mua tu mau e fua mai ai, lua, tu mau tātou te mawhai ai, tolu, tu mau e tauia mai ai. E whakali le kauwi. Ne lau a mai i le, lau ali ia. O se a o ngala le won nofo ma lau so. E le fo tu mai lo tātou taimi. O le upu le lenga mai wha mai tātou. Fua. Mai o mai le whai upu na e lua. Pipi i mai. O umaona teu ina o tau la upu na u whai atu ai. Ngawinga. E se le leo Yesu. E teu tātou, e ta pena tātou ila na upu. E ta itai tātou ila na upu. Le foi la walu le lang. E loa Yesu o le mai nga pa ia la ko fai mai amal fa ko le ida so. O va ai le manuia le wa o mai. Ale manuia le tala no ai le tusio. Oi. Ese se nga ke lo ku si le la fa ko le ku fa ko. Manuia foi mai le tu e sili me uma. Manuia ai. Le ina yo to loto Filipi. Filipi fa fai upo fitu. Manuia na mai le tu. Ai ke lo el fai ngol manuia na. Fai mai Yesu e le peio na avatu e le lalolangi ia te outou. E le kusa male mai ngal lalolangi. O lalolangi e ukia loa. Deise o vai mele o el taimine. Fiu le lalolangi ka fai file mu e le se file mu. Ai sea. Langor file mu le mai Yesu e train. E train o le file mu le. E le kei e mai le mea nga i oi le tonu i oi.
A oso mai la le mea, e lo le leia, e le la lao Yesu, le mea la le ufanga mai. E ke ilo atu le mea la ufanga mai, o le u. Le u fanga la le ufana mai, o le u fana mu. E fanga e fa leanga ai oe. Mea la na le tu mai ai a tatou, le manuia lea fa mai, o le file mu mai le atua, e sili mea umai manatu iai, e leo wina ai o tau roto mau tau mafau, ia ke riso Yesu. E a mai la Yesu le mea, me fa nganga lenga pasi Yesu. A fa yo le mea alofa Yesu. Ngai a Yesu la le mea lea. Lea la ua pasi mai fo ia tatou. So ia iloa. E train ka kou whaingol menga. Nia kau ki sawa vali le test of faith. E test le mea. E iloa ingarfi le mung la pe mongi pe le mung. Test la oe tu mau. Ia ua iloa aku le mea mongi le mea ngai ate oe. Ia o lalulangi. Nangku le ia lesi o lesi. Tau te sila fiau te iloa langa lenga kou o mai e ulolo ka linga ka ngaka ia. Pale va oa. Ale wa mai ata tau e Yesu. Me Yesu e fa peng fai me lea. E ke kolengi fai ngol mel na ele. Hallelujah. O kele e kai mio. Ya, li ele. Tailana upu mo tātou. Tailona ngale leimalona alofa ia te tātou ilana upu. E o mai pe ia tātou e ui o le tātou te ile lau langi. Yesu lau ile langi. Ai tai tātou. Inga ia tātou pipi pe ia te ia. Pipi le la ia Yesu. O la uma e fua e teu e ia. Ina ia fua mai ai atili. E mai la ia lea, e vi ia fo ilo utama, ia mea uma. Ngauinga, e vi ia Yesu pe a fua oe. E vi ia Yesu pe a fua. Hallelujah. Ka ua leo o outou. O a uo. E mai o a uo outou. A wa ua ufa ailoa tu ia te outou. No winga. Ile koe kau au na tātou e Yesu. E ta ua tātou o wo ma tau tātou o soo. Ia. Ono olona fina ngalo ia te i tātou ua tātou wa fua ai o tātou o langa. Ma tātou muli tai ai. Hallelujah. Ia ono le suafa o Yesu. Ia tuatu ia tet. Hallelujah. E roto al mata upu al faifeau. Langa na fai le tangata i fōlinga o le atua. Lona winga e ola le tangata. Al mana o le atua to e fo i atu tangata i ateia. Ua fo i o le. Ua vatu le la. Ua fa pipi i le vine. E tasi le vine. Ai le esele la Yesu, esele la taua. No ringo le la au tasi. A pi mai ya Yesu, pi ya taua. E una mafau tangata. Oi tātou tau te tufa tasi ai mai Yesu.
whainga e lei whaingo fia na whaamasani le nu o le atua. I le liutino tangata mai o le atua. E lei whaingo fia. Tangata ia na muli a Yesu. O tangata o le whanau o pila. O pila o le au na a la sela. La sela o le to'olua i Jakob. Me voi le whaingatā i ana ta lia i utaia Yesu. Because they thought Jesus is not a Jew. Latu te manatu e leo se utaia Yesu. E sau mai Nasareta. Nasareta lama Galilei. O whanau ale. Ale awauna ale a la sela. O le winga o le tala. E le whaingo fia na ngangau le mawhau o le iutaia. Even today, the Jews still didn't accept Jesus. E o taimi nei, salo e ailonga atu se lupa se le o iutaia talia Yesu. Almena ufaya e le atua. Le walu anga inu ese. O saula e fai mai i a tātou. A e pipi mai a te. O la e peia le o au. O la wingon ta upol fai feo. Look like Jesus. E alan manao Yesu e te latu i le atua. Langa na whaia oe mao. Mai a te ia. Ina ia tātou fōlinga i a te ia. A e le malama i le melena. Melana le so na whaia i tātou e laulangi. If you don't look like Jesus, the world will destroy you. E whaingo fia le whaaleanga tātou al mativa. Pea kako le look like Jesus. Me voi le ai. E te ngase loa e mua e wawa ilo woti. E le lava loa au tupe e mua e wawa ilo mativa. E tupu lo whaafita auli. Pe sile tu lo vai a Satani nei lo vai a Yesu. But if you look like Jesus, ele fa fea o el motiva. E te fai al tala Paulo. O te lofi ai. O te lofi ai tele. Ai sea, fa mer tala Paulo, o tau sinio. O tau. Mang malo. Ai fai tau ni lai tau pulas ful lima man tau pulas ful maleon. E a matan tau pulas ful maleon no itala na Yesu. O e ino sia o tau. E au na fasioti o tau e yutai. O lo lato manatu. O le mena mai le atua. Ai fai mer tala Yesu o te halu. Ai no fo le au i neki a te uto. O le au. O nganga pa ia. Melena. Ole tele perfetanga pepelo. Ele ole pepelo. Because they don't understand that Jesus is here. That's why false prophets are happening. Et tupu mo mena pe wa fere tala ya fio mai a fe Yesu. E pe ele mala mo Yesu lei.
Wat sili na sili. Why let the fatali? That's why the Holy Spirit is with you, so that you can look like Him. Elan manaule atua ete mafuta ile anganga pa ia. Ia e folinga ia te ia. E manuia ile maua o mea. E te manuia fo lai titi o se mea. E te le pole ile iai o se mea. E te le pole fo i wala titi se mea. Because as long as Jesus is with us, that's all we need. E te ofo I me whaia e le atua. Be a e fia ngeki fōringa ia keia. This is my everyday prayer. With tears, I say, Lord Jesus, I can't live without you. Ele mfeng o wola ya ngoma oi. Ele mfeng o wola ya ngoma oi. No loa o Yesu lau alu na liu tino tangata alu le lang. Ai fai mai ile mata upes full maleono. E no folo uanganga ile. E no folo uanganga ile. E alanga ngofo mai ile anganga o le atua. Onga o oe mahau. Vaila le ua fao e le whanau ua pila le Yesu le anasang. Ala hai le talitonua sayuta. Te lon meling tau fi Yesu ele atua ia isala elu. Because of the covenant. Not because of Jesus. Because of the covenant. Mena awal fata ita inu ese ya isala elu. If you want to ese amol fu o tavita. E alan tau fi ele atua isala elu. Ul fenga inga maapelam. Nu ese. Ale aile anganga pa ia. Me voilea. E tau ia tatu malama. O Yesu malona nganga le ia tatu. E yeilanga language. E yeilanga ngana. Ol mele ilo te masani le Yesu le jaimil nei. Olo wilo la ngana. If you reject that language, you reject Jesus. Ai te e le ngana le na le nganga pa ia. O te e Yesu. Ai masani le ngana na te whaafolinga ina oe ia Yesu Yasu. Alolo le melvefia. E te mawhaia mea. E te maua mea. E te tū maui mea. Pea. E fōlinga ia Yesu. Melea. Al mele inga ngana Yesu. E rena al farsai whaiai. Te alo alau ka vale ma e tau tala ngana ese. Mena e lini tau ngana ese. O ngana ele mafau. Mena e lini tau oli. Ngana ese. Because the mind cannot understand. You introduce yourself to the presence of Jesus, called the Holy Spirit. Hallelujah. Ete maua. Ete tū mau. Fia. Oi ngā foi. Na ke whaafōringa inga oi. E pei oia. Ngai vailea. E saule la lao Yesu. Ai vai kukusa leia malou la. Ona a e vai tau le tusile. Ele vai ngofie. Ngi fa pase si o le loloko i o tusile. Ai tia.
e lua la ai kasi fua sa kaunga ese so fua ese fua Yesu oi e fa kusa so fua ma Yesu you are the branches just Jesus the branch ai kasi la au ese la Yesu ese la oi ai fua mai kusa le ya fua hallelujah melal nga fe mai tala pau wo o tau le wo o mai u ya te u tau sinyo mang malo ele ita oto paulo le oti au kaukala le mang malo me voi le fefes ke tsiango la toktalia moni Yesu ele fefe loki ele fefe makiva ele fefe kelo le mau fala velave ele kaukala so ele kala u fainkala langi lalo me mawai be like Jesus o le mele tau mawhaila lo langi ia avaku le kako kilo ia keia vai tulo fainkal me fainkal uma wakako wa mol fainka sale kaunka ko wa mol fainka tatu wa mol man malo esi loro lima ile atua ma fafta ile atua mana ia il mele na oe ama ia e te alala i lo fola na papi ia tu lo loto ia te ia ma e folinga ia te ia e o ina i tatou te mawhaia le mea tatou te le mawhaia tatou te maua le mea tatou te le mau tatou te tū mau le mea katou te le mawhainga papi i mau iai hallelujah thank you feel my love tatou tū lai la ia mwhawhatai le tu Say, I love
te le tau fia o e pe fia su mai lumane. Al mela tu mela fa manati ye te oi. Ora talia Yesu le na tala sau lo mutu pe tau talai. Ia e loa ola e pipi a te ia. A fai wa umona e talia Yesu. Ai lea i matua e langona lo pipi a te ia. Tu aturo lava notice suma ye talo moe. Tu sabe tele o fai sang sala. Ele tu se yes say. Te lorta to ora. Ora tau mawhai o me whao kako ora. E whao tatou mawhau whaunga. Me whai le. We spend a lot of time thinking of what the things that the world is trying to destroy us. Te mi tak da ma fa fa wi mele kam fai mai le la lo langi e fa le nga ko kam fai mai la lo langi fa le nga lo ngali kam fai mai me la lo langi fa le nga sia fa nga o mai le no fa file mo ta tu ngona mana yo le upo le tua mana o le tua e te fua mai yo na fua o fua o le tua po fua o Yesu po fua o le la aule ai fa mai e te fua tuai Cristiano e te fua loi fua ia e fai mai a Yesu o le makua I fefe o sa kangi a ke oe I tatou tilo e fai ngatas ai le fa fefe me nga kako. That's why we need to attach ourselves to Jesus. Kau ke pipi a Yesu. Elena na al tu spaia e tau mai ai fengta. Al tangata pipi a Yesu. They know how to fight a good fight. Thank you, Holy Spirit. Faces yo e tanga I mai luma I te fisa ut tu e on tafa malu te talo fatas. If your dad is here, if your son is here, your daughter or your cousins or your family and you want to stand with that person and pray for that person, you can come. Oh
Hallelujah. Father God, we thank you for your promise. That your Holy Spirit is here with us. Ua fio lo mātou wali I langi. Nā fio mai e maliu mo I mātou. A mātou te whawhitai. Ele uma pelo wa lofa le tangata. Wa fiolo nganga. Lo filangalo le ye malama la wekalesia. They know and understand your presence here in the church. Ia lato iloa ma mato iloa. Lo yai a te mato. Ina ia mato wola whaapa ia ina I mea uma mato te iai. Ia mato mawhau whaapa ia ina. Mato au na whaapa ia ina. Tau tala I lau whaamanuianga mo I mato nene yasu. Lau whaamanuianga e te whaatu mawina I mata. Mātou te tautau o le lei e manu malo. Mātou te I fo'i le tau sinionga manu malo. Le mawhai o na mātou wola e au noa ma oe. E whawhitai lau upu mo I mātou. Ina ia mātou tū mau I le vinele. Ia mātou fua mai e pei o Yesu Keriso. Ia mātou wola e pei o Yesu Keriso. Ia I ufo I le mātou tau sinionga. I le manu malo o Yesu Keriso. Mātou te vivi I a te oelo mātou atua. Bless your church, Lord, with such a blessings to know more about you. Manuia o tangata. Ilo mātou I loa le lei o lau o fio. Na e liu tino tangata ona o I mātou. Na e maliu mata ngā ona o I mātou. Aina e manu malo wa iai ona o I mātou. Ua mangalo le tangata. A le tangata la vaia. O le ana le talia ina le whaasa o lo tonga ua uma ona e saunia. Tuina tui mātou e o mau manuia le nei aso. Saunia I mātou I lau upu I taimi uma. E a te oele vi inga e whaavavau I o mātou lunga lau manuia. Lea tua le tama. Lea tua le alo. Lea tua le nganga paia. Nei o oi le whaavavau e whaavavau lava. Tātou alanga whaatasi a mene. Whaamanuia lau tua oi. Ia me sule e lau mfo. Splendor, someone standing by the open door. I can see the crystal river, it must be near forever. Never been this bold before. Oh, there's a light in the window that
table spread and splendor. Someone standing by the open door. I can see the crystal river. It must be near forever. Never been this homesick before. Well, I see the bright light shine, and it's just about home time. And I can see my Father standing by the door. And this world is in the wilderness, and I'm ready for deliverance. Lord, I've never been this homesick before. I can see the family gather. Sweet faces are all familiar. No one is old or feeble anymore. Oh my Lord, so my heart is crying. Gonna spread my wings for flying. Never been this homesick before. I can see the family gather. Sweet faces are all familiar. No one is old or feeble anymore. Oh my Lord, so my heart is crying. Gonna spread my wings for flying. Never been this homesick before. While I see the bright light shine, and it's just about home time. And I can see my Father standing by the door. And this world is in the wilderness. Oh, I'm ready for deliverance. Lord, I've never been this homesick before. I see the bright light shine. Oh, and it's just about home time. And I can see my Father standing